Zoo na, nyob zoo tsoom me phooj ywg, hnub no tuaj mus khwb noj khwb haus ne, ncaws av ua hav vaj no, ncaws av ua zaub noj cog taum ne. Nyob zoo rau nej sawv daws cov phooj ywg, nyob zoo no, tham peb lo lus ua si rau saum huab cua na. Yog tias muaj ib hnub twg es koj ntsib kuv, koj nug kuv tias me nus, zoo nraug luaj puas tau muaj poj niam os? Kuv yuav teb rau koj hais tias nyob rau tiam no poj niam siab phem phem li os. Tiam sis muaj ib hnub koj ho ntsib kuv, koj nug tias leej muam, zoo nkauj luaj puas tau muaj txiv lossis puas tau muaj tus hlub os? Tiam sis kuv yuav teb rau koj hais tias nyob rau tiam no txiv neej lub siab phem phem li os. Nej xav li cas xwb cov phooj ywg? Peb nyob rau tiam lub ntiaj teb vam meej, nyob rau tiam lub ntiaj teb nyiaj txiag yog qhov uas yuav los tua peb kev txij kev nkawm, yuav los tua peb txoj kev sib raug zoo hauv lub cuab lub yig. Peb yuav tau ceev faj na mog cov me phooj ywg sawv daws. Yog leej twg raug lawm leej twg thiaj paub. Li no xwb, nyob zoo nej, peb sib ntsib dua na, npais npais nej os.